Nungthilgi matamni Thoibibu Sintoina purit amatang leiruse haiduna namduna puthorakpani. Sintoigi purit khanbado aduki mati kuikre. Ama amuk yengi pamde. Ama amuk yengi pukningna khoidadi tawduna leire. Mamay thangda kaida tai. Lada tai haiduna mani ihan hana janglamba dukan aduda yawhoba. Khongdrum maku machugi thaba khaibi purito oina khalle. Punna thokminarakduna coffee cup amamamtang thakisi khanaw kangle haire. Coffee order tawkraba matung marak aduda wari sanari nupi macha anido. Sintoina Sari yadre bunuk sasibo kaino mi hatlage haira khangdeba. Adu Thoibi noi tam chana chatke haise kaidano. Is hangiba ha hangineba. Sinthoi kaina nate nang suba mi sum sum kidoraba sum chumna hangbani ba nang sidi hoyari bema khangi ko iso is lona ga yam tawni ko jehe ai khaktana tawsabani ko seran turan noi na bungdu dine khangbi ponte adu Thoibi ai se nangina namton ucharodana. Thoibi nuglaga as sire dai kaino bu nupi nangbu khomang yam chawsilida sum haibani kaino yaningda male chakna dana leiti saru kok hairodana masada talle bema ngamjaroi kaige nate thamoi ke singa wa phongdokpada adugi ham kiba nate anghaubi pakhatpani aduga amaromda aidi nupini kaigumba napunglam jabudunaga phasibi mongde haraktradi ahidine sikibani hena pai johe masaksiga yarakani ko aigi khangjabi ama leje phagi natiye ain haise aduna nangna khriya ba chenbiyo ba sidi pura emotional blackmail nidana tawri side anido wari nungairi amagi muk lamsini wari do aduki matik sangre coffee takpalore ba phawba hek wari loide haibadu tawre wari nungairi ngai khanghaudre matam hokibasu kana ama yengda makoi ani gi sangsarda tawringai manakta kana changle haibasu urudre yengludre matang charu bahai gatra lanchen basu mamana bakharaga thabuk chatlubani adubu coffee ama thakise haiduna changlakpani Thoibi ka Sinthoiga na famliba mafam adu magtadani makoisu changlaklibado mayam punna famthare mamana ba amana haire tawlungchen ba nangdi karam kanda nipidi ke khalle Dinesti hing hang chitangari luhong kidoba Sanjit su ngarang chilabani na koiraroi lanchen bana ba kata dide taw kaino changli sanasu masak phajari ne masu inhaptino poida nangi oibada ha lanchen ba khumde mamana baduna lanchen ba sidagi se nangi thainagi lerang sak inmido natro lanchen ba mamana baduna mangni induna yengliba maikai idumda yenglakpada Thoibi nuknukdana Sinthoiga wari tawribadu ure asum mitfam hongda yengloi madi wada bachala ai khaktara adungai matamgi mai ki oiba thawduk singdu naksingduna ahing nangtil ani tatamna libase nangbo aduk thamoi kanba natragana miyam du uchaiduna ai gi nungsibalu na bhotna bada maithongi asimba minuk tamlibra Lona kanata handa sonkibani lanchen bana mabuk manungda somdaso Thoibigi mobile lauduna Sinthoina gallery changduna yengli Sinthoi amuksu fak launa nokthore is kaya dang yengune masinu pise muli ka yam khatle kai de picture no basibo phasadrada hot oiraga masaga do yam pharadana mitkasa pungtham mai thumale as ai diba ngamaroida nupe nang phone se kana nagati pairaga yengkhra kanani yengdori ke nang natana nate adubu nangbu picture singse kai de lori no me ai di sireda google de lawthopane kai wakal khalaga lawthoi no ba yam khatle nang masi nupi se hayengwai nawani irang horok jangai ne nang naga hana hodong nupi ne Sinthoi ki wahaidu mapung fahan khidre Thoibi ki wakal du ngarang ahingi matamda handuna lagle amo Atangi masamo faraba body do asum mamita urakpada nata matin gado kut hek yolai machinda tapna sonke aise yam khatli se kai gino amuk san jin urakpada amuk hanna mamit kuptuna
ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯗꯣ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯏꯕꯅꯤꯗ ꯃꯁꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯏꯅ ꯊꯥꯕꯗ ꯐꯨꯠ ꯐꯨꯠ ꯂꯥꯎꯋꯦꯕ ꯐꯝꯕꯣꯝꯗꯣ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯚꯥꯛ ꯚꯥꯛ ꯊꯥꯖꯤꯟꯖꯩ ꯑꯩ ꯑꯈꯠꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩ ꯈꯠꯂꯦ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯥꯏꯀ꯭ꯔꯣꯁꯀꯣꯞ ꯊꯥꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯑꯐ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯈꯠꯂꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯟ ꯆꯨꯡꯊꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯦꯔꯦꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ ꯒꯝꯂꯥꯒꯤ ꯂꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯈꯠꯄ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯏ ꯃꯀꯥ ꯐꯟꯅ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯥꯠꯂꯤꯕ ꯀꯨꯁꯨꯝꯂꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯇꯔꯛ ꯇꯔꯛ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯗ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯂꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯀꯨꯁꯨꯝꯂꯩꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯠꯄꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯠꯈꯤꯕꯤ ꯀꯨꯁꯨꯝꯂꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯠꯄꯅꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅꯤ ꯐꯖꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯥꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯍꯤꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯍꯤ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯇꯥꯛꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯈꯜꯍꯜꯂꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯃꯕꯨꯡ ꯂꯨꯍꯦꯟꯕꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗ ꯄꯥꯈꯪꯇ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯂꯨꯍꯦꯟꯕ ꯃꯆꯧꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯃꯦꯠꯇꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯍꯩ ꯇꯨꯁꯤꯟꯅꯤꯅꯦ ꯇꯞꯅ ꯆꯠꯂꯨꯅꯦ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯆꯤꯜꯅꯁꯨ ꯁꯣꯔ ꯐꯨ ꯀꯥꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯒꯨꯒꯜꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯔꯆ ꯇꯧꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯗ ꯇꯔꯀꯤꯁ ꯍꯣꯠ ꯒꯥꯏ ꯄꯤꯛꯁ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯄꯤꯛꯆꯔꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧꯏ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯥꯅ ꯎꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯇꯥꯡꯒꯤ ꯁꯤꯛꯁ ꯄꯦꯛ ꯃꯁꯜꯗꯨꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯔꯤꯟꯁꯣꯠ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯦꯂꯔꯤꯗ ꯐꯣꯇꯣꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯎꯍꯟꯈꯤ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯔꯤꯟꯁꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗꯅꯤ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯋꯥ ꯄꯠ ꯁꯝꯗꯠꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯍꯟꯗꯛꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯏꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯗꯅ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯆꯔꯥꯡꯅꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯋꯦꯕ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯍꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯜꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯔꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯩꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯎꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯆꯤꯡꯂꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯐꯠ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯟꯅꯩ ꯃꯤꯆꯥꯟꯅꯈꯤ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯍꯩꯅꯗ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯔꯕꯒꯨꯝ ꯈꯟꯖꯈꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩꯁꯅꯥ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯎꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯏ ꯆꯤꯡꯂꯩꯁꯅꯥ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯅꯨ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯣꯏ ꯀꯣꯆꯤꯡ ꯃꯐꯝꯒꯤ ꯍꯦꯔꯣꯗꯨ ꯂꯥꯛꯍꯧꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯒꯦꯠꯔꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯗꯦ ꯃꯅꯤꯡ ꯈꯪꯂꯩ ꯂꯩꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯃꯅꯤꯡ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯤꯡꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯃꯣꯟ ꯇꯧꯖꯔꯛꯏ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯎꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯅꯤꯡꯒꯥꯡꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃ ꯀꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯤꯡꯂꯩꯁꯅꯥ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯔꯛꯏ ꯃꯄꯤ ꯊꯥꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗ ꯂꯥꯞꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯆꯤꯡꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅꯁꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯁꯥꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯈꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯈꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯔꯒ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯏꯒꯅꯣꯔ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯈꯤꯕꯗ ꯐꯪꯈꯤꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯉꯁꯤꯁꯨ
Mabu laknabagum thokre aduna magi lila hauragle mikup aduda famlambadagi fukawgatlakpadu lanjenbana mabu munna yinglae. Kanabuso hanna yinglamda changlesana Thoibigi manaktamna changsinkibada lanjenbaso fukawgatuna changlesana butanare. Changlesana Thoibigi nakanda leptuna. Excuse me? Anidu changlebu yinglae changlesana na. Aisu join tawba yaniko? Thoibi kumde sintoina oina kumlae. Manasu khangbani changlegi maram chatmunna aduna iwu sita kumlae. Nupana tanthokpirabra swaidamok paisilaisina. Sintoigi wahaiduda changlesana sauningi adubu Thoibida yengduna karimna nanoe. Nungairiko? Sintoina mukso. Nungaite haraga nanoknage. Nungaiga hairagana yatkai thingaigi ka khanbra. Somse migi nungaitegi thika ka paibibra. Sitamnaga changsilaga hangbirisiba. Changleina. Hey, uhangangbadane khari yengaga ngangbadamo mi masa khangnasi. Sintoisu hena karimna bahelae. Khangaganini aina haise. Migi nupamunbi nangonda kari karamba bebarga thelhaninginoba. Aidi ngasida khangine. Nupamunbi iroiluwabisu bebarga pamale. Changle Sintoida mamit khani yenge. Lanjenbasu changlatuna changlesanagi nakanda leplare. Changlesana tawgi haibagi matagom Thoibidu usita naksilamlaga lanjenbagi pambomda makut anina konsilae. Aduga yam kethana. Tamo, chalasira. Aidi ngaiba wari. Noi namanaba mayamsida hairamu ngasidi. Aikoi nisu koiba chatluseba. Thoibi toribado maithongi expression amata utta adumak famduna makoigi waridu tadabugum leire. Lanchenba changlesana na nganglibadu tarudre. Matam kuina urujabi matam amagi na nagsibi adugi maithong macha aduda mamit gupta yengjaree. Mamit singbagi hunabi lanchenba na Thoibidi yengliba mityang ado khanglaba sintoina karimnaba minokta hairi. Koiba chatpado yam thuna chatpiuro. Natradi migi nupamunbi hangoi tongsang amadi thamoi amuk hanna kairakpa yabagi phibam amasu uba phangeba. Chengi ga chilhoro wai sangbri yengi amta. Changle sauningi lanchenbada yenglakpada lanchenbana Thoibibo mamit kupta yengduna leirambadu ubada sauninglae. Kolamba makuthadokduna makut oina famnibi Thoibigi lengjumda khangin ille. Oi, nang yam haubra nupa phangdebi. Nangumbana aigi nupase amuk suphagi hotnaba. Nangi langda aigi damo buthonbadi handang mapokta nate mathang mapoktasu phangli khango. Sintoisu fukawgatuna changlebo ille aduga khanglawlawduna. Kaino he ngawbu ngawbra kaino. Imanabisina nangonda kai haikrage. Nawasi ho putuna laga nawa phagi tawibu kaino. Nang nakok yawdabi nupira ha. Thoibi chasela. Kanade singma misingsiga manaba. Haina Thoibigi makut paiduna chingi adubo amuktang leptuna Thoibina kanda lepliba aniduda yenglaga wahai amatang hairame. Pakat kano aina nangi nupase kaisumuloy langthakibasu leite aduga thure khalasu aina muk mabudi langthoktuna thamlamgani hanagumna tawbatabu nangsu nangi nupase phasinba mathau tai. Changleina aina phasiningna phasinni thadokningana thadokani maduda nangi kina tholege nangi problem se kaino. Panthab leita khomlai Thoibiso. Nang aigi problem se nangi nawa phasindaba mada aingonda mathau tadi. Adubu aigi problem ni nangna oiri. Nangna tawkhibasu kaya ma lekhre. Adubu aina tawrakpasu amuk yengo handakti. Changlesana na. Nang handakti yam hongene. Wahagase yam ngangline. Pauriba. Hongdi. Ay hanagi Thoibi da adum oiri. But yeah, I'm not nice to the wrong people anymore. Got it? Hairamduna mano ina Sintoigi makut paiduna chingduna puthokre. Sintoi su chitlamdaida machin pesilamduna thoke. Changlesana prop chappa makai khangduna lehawe. Sintoina gari machado thori Thoibina maningda tongli. Sintoina sauna wangangli tabagi sarukna Thoibina oiri. Nungsidra aigi itase aigi hakdaki sorhoni kawu makai sauduna wakaya nganglibani ko khanduna Thoibi nokfitum tawthoe. Nupi magna hangoi tongsang
nupamakna hangoi borobi kari karam basarakta thengnarapano khangdene nangna hangoi borabi labase thengnarubase sani uknabugane chap hek mane lai khoram thokta yaroi mawani gaina khamban bika tawdana mi masa khangdaba mana do krisa zata akhoi sungni singne kokti pura bilaiti makokni ne mathanga muk thengnari dine masamse kokhi phoitakadabane yariba khara saurudi nangso Sinthoi Thoibida mo ansilai nangsuni nate nachindubu kaidi thamluge minana nangna tumin leibaduda yarni khangdana tawreini nangna kanduisina ai ima baba iche tamochau tamsa luirine sidedi ahenba milisi dabai typeta atopadana pura utubi yum yori Thoibi kumthaduna changlage hairam changkhe Thoibina fana lotna bhotna khrabasu Sinthoina di uhore Thoibi ki masak aduna magi gari machado get mayada thamlam masu yumlomda changlai Thoibi di magi kada ka khramali aduna masu kanabusu hanna yenglamda Thoibi ki katamna kare thongdo lonsilamde ngashinduna thamlammi khajek induna kada changlakpada Thoibi hojikta changkhibado magi famung machiduda famduna mapita aduna leramba thengnare amuksu Sinthoi changlakpu ubada taithoki male Sinthoi khangle Thoibi machulda fana hajarabaso hojik phawba mufon tawba ngamdre haibado mana ngangluribado nunghairaktra hojiktada Thoibi masak lutsinba ngamhodre adubu kawre kaino yummonadra chetlagena lehoraga lona changlakpa uranbi ulaba nangba Sinthoi su karisu khandasa hoi nei tamchagi thamoida horanba changlakpa haina changlaktuna Thoibi nakanda famthai Thoibi bu munna yenglai Sinthoina huranba fakhibagum mabu munna yenglakpadu ubada Thoibi michana bangamde Sinthoina tapna naksin hairi Thoibi ai soikre nangi thamoi masa khangdaba manba wahi yamna haiduna nangi thamoi bu mukso aina thugai baga chap manari aidi nangna mabu singna kawkhri khalubani atubu ai lale Thoibi Sinthoi wa makata thaba ngamdre Thoibi handakti magi churol manba wahi adu maka fanglei matam amada ekhoi nigi marisina loikidrabasu tapna marai chai thaba horagle haiba aisu khangdaba natte Thoibi nangna haidubu kaino lamlanbi mana changlakpadasu mana di khamkide oinadum khutang paiduna jingsinbada mateng mana pangkhibani karigumbada kanagumba amana mahakpu puduna chatkhiba matamdasu mahakti irail aina chatkini khudingmakpu kauduna satki hoi adubu aina sum langtaknaba wakhalda magi punsida yausinduna hingadabagi saru asengba achumbaduda mayek sengna leikhibaduna faikhalli Everything happens for a reason haibada matang chadrasu thasaba thamduna mana ibu mirai bada magisu maram ama leiramgani haiba wakhalse khanduna ai pinthokpa tamlibani Thoibi ai kaisu khandeda mana bu nungaini hairade ai karisu wade wangu bagi anaba hangba chatnaba lusinba loiraba lembi macha tombigi kada changlakpada wari pumba tahore amadi machana kanagumba amagi misalo na khangli khanglabada lembi changlaktuna machabu thembirare